Kone, pero no ta druk, man. The guy, ma pensa ku no ta bai ta druk awe, bro. Toch wel el a kai an. Yeah, el a bira druk, mi di boso kiko, man. Let's run with it. Ami di bira guy. Paso toch ta ami the guy. No, pero sa esei ku ami no gusta sinti asina. Nos ta on, no? Same, same. Ami no gusta sinti mane ta ami the guy. I don't like that shit. E ta manera, e ta weird, right? Paso bo no, bo no ke praise bo me. Yeah, and we gonna talk about that too. In the name of Checkpoint Color. Welcome Jeff Maduro in the house. What's up, brother? Hey, kiko tin kiko? We here, right? Yeah. Kiko sa hasi ingles pa mi, no? Holandes? Man, man, si mi, ami tin biaha ta switch. Nos tur ta switch constant. Nos ta kabi, dje ora nos ta papia, nos ta switch ingles. Don't give a fuck, man. Si bo ta come, ma haya hende si ta come ke men si, bro. Nos mester papia mas papiamentu. Mi ta comprende. Pero. Pero mi no ta give a shit. Anto mi pensa si Beach tambe ta kinan, shout out to Beach, e tambe lo bisa mi escoso bia pasa e me a bira coño. Anto el a responde, eigenlijk mi ta bay coge un clip, mi ta bay djis corta, cort'e afo, mi ta bay tag bo dje, pa wak con coño el a bira djis pa e comentario ey. Paso e ta na su lugar, paso e ta mane coño, mane, bo sa nos ta, nos ta purba, pero nos ta un multicultural society kinanan, anto bo sa nos ta. Exactly. Tanten, tanten e no ta ta un project pa. Specifically culture di Aruba ku ta dedica na e cultura ku e idioma. Kon kinan podcast. Exactly. Podcast e nos ta djis conversa no pero bo tin ku papia mas papia. Si nos ke papia chines mes ruman nos Al fin y al cabo ta ser e meun choice. Pero sea broer ki tin ku bo for de rest man bo ta bek kinan nan kere ku bo ta mane. Bo sa ki Esei meta ku mane ta tin basta un tempo ku hende eigenlijk no ta sa unda mi ta. Ta saca mi videonan en I dip. Pasobra di e mehor na sa mi. Un strategy. Letterlijk. Te dia cu un hende call me out riba un video cu mi a haci di drive-in. Cu mi a pone eco di tint auto. En toen hende share it, e guy ki no ta ni na Aruba. E ta sinta comentar riba e cora. No, pero bo ta haya bo mas mas dushi ki nan of no la? Mix mix. Sa ta depende den pa di come. Mi ta sinti cu mi creative freedom ta un tiki mas. At un different level na Hulanda, pasobra mi ta ta gewoon instantly activa riba dje. Anto kina mi a kai un tiki bek den un normal routine di lanta hasi trabou, purba di scheduling, being creative. Dus mi ta sinti ku mi ta missing e fact ei, pero next week mi ta bulando bai Hulanda pa un luna. Oh shit, I got you, I got you just on time. Yeah man. Nice, nice, nice. Mi ta gone for a month, wak kon kos ta bai bek e bou, if everything's a little bit more in motion. Who knows? Ami mi no mi nunca ta ta mi intencion pa bin back anto keda kinan. E ta ta un bon pod pa mi bolbe tira duro riba kona kinan, reach some goals ku no a pone kinan. I ya, Hulanda ta ta full in standstill aña pasa. Yeah, Esei ta basically e that's main true, reason that's dikon mi true. end up ta bin back kinan tambe. That's Mi true. no por hasi comedy, mi no por hasi horeca werk, mi no por kore taxi, nada di e kona. Dus. Mi djis keda kas. Keda kas pero huur ta wòrdu kobrá tur luna si. Dus e ta That a bit part. alarming, yeah. That part. But I mean shit, komo creative though, I totally agree with you on that. Pasobra mi ta kòrda tempu mi ta den muziek, ora mi bai Hulanda tempu ey, dura ami sa si ta e chèba ku mi a huma, pero Depende di unda no no. Mi sa si ta e kombinashon di esei ku promé bia bishitando un bòs. Ora bo bai den un bos, ta meskos bo bai den mondi mucha No, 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 un bos ta un bos. E ta un bos. Tin e peligro letterlijk di perde y bo no ta haña esa. Yeah, that's the, that's the most exciting shit too, you know, if you crazy like me. So I'm like, yo, this bos vibe was pretty cool. Anto ma djis mi ta kòrda mi sa kon kon el a pasa pasobra mi semper ta skibi poesia ke kone anto e djis e den un par di dia mi a skibi full un mixtape ruman. Tur e kantikanan e tema mi a hasta visualisá e cover ami den e bos. Bo bai sinti no mata. Sè so ami djis sinti nan anto inspirá djis inspirá djis e naturalesa hasi full un kos ku mi ku ku mi no a experiencia. Ku bo no a yegi feel before. Yeah man, so I kinda yeah I feel you on that dog, I kinda it's been a while dog. Papiando di bos, quick note. Bos. No bai chill den bos Noord Noord Friesland awosi. Digo So no. e wolfnan ta cuminsa bin. What what the fuck's going on with the wolves over there? Apparently they got wolves. Oh yo shit. Echt abo sinta skibi cantica. Wanneer hey, laga mi na pas Hey, cacho. chill, Ru. Ken ken es cacho esaki ta? Whose hond is this? Yeah, no ta un bunita bistro, man. Ma p'esei p'esei bo tin ku bia, pero bo tin ku hasi sabí si, mané. Sí. Pasobra a biaha ami ta haya, pa mi no bai muchu metaphysical, pero. Den mi natal chart, esun ku sa di natal chart, ora bo bai mas leu di den astrologia. Den mi natal chart aparentemente tambe ta para ku ora mi ta biaha, esei ta yuda bo stimulá konan den bo. Ke men bo sa p'esei, p'esei mi a puntra bo manera, bo sa, mi no sa si si bo a sinti bo manera tòg bo ta sinti bo mas inspirá tòg kinan. E ta, manera kinan, ma ègt Ma haña mi mes den situashon ku mi tin hopi idea di kosnan ku mi ke hasi, pero e inisiativa no ta ei. Ante esei ta mi problema e ora ku mi ta bisa, Uf, kiko ta mihó? Bo tin instant initiative di yega tira riba kiko bo pensa, traha, grab'el, edit, upload e, òf tin halá di idea pero bo tin ku ègt pidi pa haña un tempu pa hasi e? E ta eng, tur dos ta eng. Pasobra un bo ta bisa por ta bo no tin sufisiente content, ante e otro ta bo tin hopi. Pero bo ta lacking riba e production anto ya nan kua di nan bo ke blame bo mes mas manera. Yeah man, life's a journey, you gotta do what it do manera. Nos ki nan bisa bera sa mi kier a bini ko ku mi a bisa bo djawor manera. Ami ta bini na un realisashon ku mi ta kere pa prome biaha den mi bida I know what the fuck I want. Okay, that's good. And it's not being in front of the camera. Okay. Like I guess the camera likes me and shit, you know. Pero mi, mi ta wak mas leu, ruman. Mi ta wak mane den, den screenplay, den screenwriting. Ultimo mes mi ta asina hopi mas inspirá paso m'a skucha un entrevista di Sophia Stewart. E ta esun ku a skibi un buki den 1980 nei, anto a base di su buki nan a traha The Terminator ku The Matrix series. Boy. Boy, that's heavy pasobra e meta bisa manera mayoria di e big big moviesnan di Hollywood ta bin di buki. Dus, At least the main idea novels, concept di algo, anto nan ta nan ta hijack e, trae tin biaha nan ta kak'é. Lastimamente, pero an attempt was made, no pone asina. Ke mi pensé mi ta moviendo mas den banda ei, mane what if si mi por kuminsá bai mas den e banda di traha e storianan bo sa skibi, no nesesariamente ta esun ku ta bo sa the star of the shit. Pero bo djis kier create algo ku por ta lo ta e next Matrix bijvoorbeeld, di bisa den. Por ehempel, sè, mane, sè, traha diferente konseptonan ku por ta nos un sa mes di nan. Pasobra awor ki p'esei, kon e bon ta kansa di wak fucking, kon yama e pelikula, mi meta, mi a blòkia out asina di hopi di mi sistema, esun di outonan. Fast and the Furious. Bo sa ki mi ke men? Nan tin mane 14 di nan awor ki kuando. Bo sa ki di kos? Sa ki toko di e pelikula? One of my favorite movies. Ok, I need to hear your side of. Letterlijk, pasobra wak guys. Wan ba. Yeah. E koki ta gewoon back na 2001 ora e prome a sali. Mi sa e añanan, sorry. Ding. 2001 ora e prome a sali, ey esey tabata e moment pa car guys. Ami ta mucho ainda tempo, mi ta tin. E ta un culture. Si, mi ta tin ocho aña. Dus mi ta tin, mi ta tin echt den e koe, pero mi por agree ku tur hende ku koe a bai mucho leu. Ko a bai muchu leu na di ocho. Di shete ta ta net un tearjerker Ay, di ainda. ocho. Anto di ocho e ko a bai leu, awor ta nuebe, anto nan ta bai space apparently. Mi no a wak ainda. Paso mi ta bisa bo flat, mi kier wak e, pero si tin un otro pelicula ku mi echt kier wak, Yeah, mi lo but prefera di kumpra un ticket pa wak esei. Bro. Pero mane, it, up until let's say the fifth or sixth one, ta un, it's a fun movie. Before I talk Concept. a lot of shit, I think, you know, cause I can talk shit. But before I talk a lot of shit, I think I would need to go find out the following. Mi lo tin ku bai wak ken a dirigi e peliculanan aki. Mi no sa Oh, ken yeah. ken director. Paso si e si Kiko te ta e, esaki mi no sa si esaki ta bai ta un kos ku hende ta bai pudi cancel mi for the Asian director. Oh loko. Oh, he's a Asian director. Aha, el a hasi e nobo nobonan. Ata esei ta cuando ta tine pa un, el a get booted off and esei nan a logra hañ'é back riba e di seis segun mi. Paso coño, sa ki ta mi point di con mi ta bring it up? Why in the hell do we need so many Batmans? Why do we need so many Supermans? Why do we need so many Spidermans? Why do we need so many any mans? Yeah. It's getting it's Mane, getting mi ta comprende too e much, man. Aspect of not reinventing the wheel, but at a certain point you got too many wheels, man. Certo, e ta echt birando un tiki di mas. Pasobra e ta manera, okay, boso no ta dunando hende chance. So mi a lesa di un buki, Story by Robert McKee, cu supuestamente den e 90 nan ta calculando, nan ta tin mane un casi un 15,000 scripts pa aña ta drenta Hollywood. Y por ta dos. Dos so to make it through. Sea, den full e si, sa filtering Anto, system. punto mi, what are they filtering by? Are they using that framework of, okay, it's a pop hit, the pop culture type of movie? Can we run with that? Or is it generally something new as a risk? I mean, this seems to be a risk factor, not that taking it anymore. Yeah. Y p'esey bo ta kere cu hende na manera nos awor aki toch di un banda no tin un beneficio of toch un advantage, pa bisa, pa via di streaming platforms. We can do whatever. Actually, if we want to, we can do whatever we want if we have the right team, right equipment. E unico parti dificil ta if you want to take on un bigger project, pa mi semper ta e idea cu if you're not backed up legally, tin un gran chance of bigger person den e industry por gewoon easily, whoop, take what you have, recredit it, and to fight it cu tur su alma or bo reclame cu ta di bo. Sa, swa. A super so hasta e muher aki mes como a bisabo di dje, Sofia Stewart, nan a ofrecele supuestamente ni mane un 5 of ta 6 miyon. Pa e Si, pa e despues ke ku a bende, no? Oh, Pa so they nan already pa have the oh, numbers. No, pa nan tin e ownership, nan kier a pag'ele mane un 5 miyones of algo, anto muher ta mane no, e koki The Matrix mes ta un billion dollars industry kaba di su mes. I boso ke djis duna mi un Chump tiki change, so sí. Pa haya full e ownership di loke el a traha, ke men. Anto mi sa ku un par di hende por ta pensa mane, hey, pero 5 miyon ta 5 miyon. Pero pone in perspective of intellectual property, No, e no ta suficiente. No, ruman. Pasobra den e percentage ratio ey di billion dollar movie pa bo haya djis 5 miyon pa un one time purchase, no? Ainda e pelicula ta ganando Ainda ta placa. bay sigui gana placa, Anto, sa. As soon as e sign over e rights thing, e no ta bay haya nada, nada mas di esey. I bo sa di con el a bisa esey? Paso e ta bisa cu ta bay tin un Matrix supuestamente cu ta bay sali awoki, pero nan no por usa niun di su characters, nan no por usa Neo, nan no por usa nada di e cone, paso si nan us'e nan ta bay haya nan mes den hodemento. Nan sa cu e ta counterfeit. Esey So mi they, no tabata sa. Yeah, bro. This This shit serious shit. Nice. And she's in a battle with these motherfuckers for years, Imagina. Bro. Yeah, I'm thinking, damn, ke men no, wak bon, si nan no ta bay, nan no ta bay por usa nada. Nada di su conan, paso e ta Yeah, legit. with the copyright Sa. Strike, but yeah. Interesting. I did not know that. Sa, ke men mi ta bisa bo sa, den e koki, ami ta kere toch un banda, ma bo ta bisa bo mester legal backup. So, bo mester sabi, man, kon, bo no bay traha un ko, bo sa nunca, e ta bira echt un idea, e ta. Exactly. But por ta net loke bo traha te koku awo bo tin chance to go viral worldwide. Fe bo cas. Imagina bo, man. Fe bo Just put baño. Something, ah, fe bo baño, man. Haci un video den e por bay viral, wow. Full mundo hende por conoce bo cara anto di ser mm. content. Controversial topic is un new man of de Kiko su nomber daar op TikTok. Een guy ki letterlijk, het un guy cu un cabey medio largo, cu ta copia tur hende nan content op TikTok. Sto Dus joder. New creators, e ta wak nan. Con ele? New Main. El a cambia su, ah, dus Neuman. New Main. Aham. E ta disse, e ta su content, e ta copia, pero con e ta copia ele? E ta gewoon copiando, e ta claim di DJ. Oh shit. Hey, de Siegel. Scroll. Hey, I'm afraid to get on TikTok, bro. But hold up, what you talk about? This So e guy aki, New Main, basically, ta Oh man, I'm gonna look at horta content di hende, dus nan creative idea di un video, recreates it step by step and to claim it as his own. Dus e semper ta make audio DJ and ta very original ta mustra DJ. And hende cuminsa catch on, cu tambe was smaller creators could get maybe 900,000 views to maybe 1.2 million. Nan cuminsa pa, hey, wara, kiko pa, nan cuminsa wak content somewhere else, pero nan not linked anywhere. And dan call ik eigenlijk out en dan gewoon bisa, ja, mi ta haci miho. Oh. Ah, boy. Is dat de manier een of the most controversial topics dan den creative world di TikTok? Kijk, kijk, het gewoon open die kopia. Claim ku ta di dje, anto ta bisa no bon por hasi nada tòg, pasobra asina e Pero nan no por tocha Creative mes. Commons, no. Pasobra ya, TikTok ta un platform ku ta Creative Commons, dus tur hende por stitch anto koe e video trahe add on di nan E mes. guy a traha full su mesun formula ei den e Yeah dude, he did. El a gewoon, el a take over full un parti di e kos, anto ami mes no tabata sa, ora mi a, ora un di su videonan pop up, mi ta ah it's funny. Desei mi a cuminsa wak hende manera call it out, call it out, anto mi ta manera mi bai verdiep un tiki, anto mi ta manera no. Niggas are fucking but but you what you you on TikTok? Eh, as a random scroll kind of thing. But you don't do do you do sorry when I say you on TikTok do you do content on TikTok? I have content on TikTok but not TikTok challenges, just my own content trying to get it out there but. Pero si bo hasi bo mesun content bo por bo por hasi challenges tambe gewoon Sí, toch? Wanneer pero bo por mi no ta echt mi style. Esei te coro Sí. man. Ami ta ami tin djel mi ta bisa mi dos aña ni caba bai riba TikTok bai riba Sí. TikTok. Ami ruman. Bo sa ke ta cos si mi no por do it for mi mes mi no por bai fake it tampoco. Esei ta mi Pasobra point. Sa sa faking sa sa. something isn't sustainable. Sa Esei sa ta un sa. poco Bo hende mester ta bai siña the hard way. Sa, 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 sa. Ami mes pa pa hasta pone un story tin biaha den mi Facebook pa mi dal un post mes ta costa mi tin biaha mane mane so should I do this shit or not? Yeah, Sometimes I'm exactly. Anto we know the how, formula. how worth it is it to do it? Like, Exactly. No, no. Pero pa bo haci coi tur dia. Yeah, man. Anto esei ta cu you can, but then that's it pa bo tambe cu bo ta basically doing that. Bo ta un produkto, ruman. Bo ta un produkto i esei ta kiko hende ke wak di bo. Si ami ta purba di den e merkado ei whilst trying to do other things, being entrepreneur and all that, sorry, un di nan ta bai fall off eventually pasobra e no ta bai duna e mesun feeling di bisa, ey, mi a hasi un ko ègt ku mi a gusta. Bo sa bo tin ku ègt haya, bo tin ku ègt haya algu. Pasobra manera mi bro Michael Fowler, manera shout out pa e dude, ki guy ke subi TikTok. E homber ki kuminsá bisa nunka guy ki ta ta gusta hasi nada dilanti camera hasi un koño. Awor el subi TikTok el a el a haya sa el a manera traha un formula di su mes tambe because he's a camera man. So e ta manera e ta bay mustra sa e ta bay mustra bo manera ey wara bo sa mi ta trahando content pero what if mi por mustra bo tambe kon e content ta wòrdu traha anto e ta bo sa e ta bira un e ta bira un kick kon asina ami por wak kon bo por usa e kone pero. Mi ta, mi ta, Jimbo, mi ta dal den par di kos, ruman. Mi ta mande. Fe unda e koe lo a bin, right? Yeah, E bisa kon hende sa. pensa di e koe, anto kuanto hende ta actually bisa, I wanna do the same thing, anto nan ta stitch e video. Sa, Ey bro, shout out pa Michael Fowler su kabei, man. A guy ki si ku su pelanan. Ami ta dal ku su pela, pero homi ki ta bai otro pais dal ful un koe. Claro, man. Anto si bo ke wak e homi ki, bo ta wak e den kaya, net ban di Zara, bo tuma un bocht. Tin un billboard di Dickies, mi ta kere bring it up pasobra ey Kende kende Dick? Esun ku sa sa. Oh Tin un shit. billboard Oh. di Dickies, Dickies e jeans ke koni? Ah, Tin un yeah, I think I billboard. seen that shit. Yeah. Yeah. Oh shit, that you? I'm a post. Get the fuck I would never. No, I'm a post ku Oh. e ta foul. Ah, oh shit. Oh, Pero gewoon now- een joke. oh wait, wait, wait. Now, oh shit. Oh my god. Yeah. No, but listen, this is the beautiful part of doing social media now, but I think it's also the deadliest part. Paso, ami tin biaha ta mi mes, awe mes m'a cuestiona mi mes. Mi ta scrolling na Facebook y mi ta mane, m'a djis stop un rato, mi di, coño, dicon nos tur ta riba e tonto ki awo constant, mane constant. Mane, mane djis, m'a djis puntra mi mes, ey, ayer mes, awe, na mi cuminsa djis minimize mi tempo, paso mi mes a gara mi mes ta mane, ey, Ta wara, too pero much riba e coy. dicon nos ta Di kon nos ta keda post asina hopi di todo aki? Di ki kiko ta keda trese nos ki It's den? become a habit, man. Bo ta wake up, kiko bo ta hasi? Let me check mi news feeds, Instagram, Facebook. Since when? Mane, ami, mane, cuando aña bo tin? Mi nunca sa si mi a puntra bo before. Cuando aña bo ta kere mi tin? Bintishete, por ta bintitres, por ta bintinuebe. 30. 30 Masha wak. danki, ruman. Masha Exactly. danki, masha danki. Anto bo sa ke mi ta kohe different Whatever elements, I'm no? doing is working. Cuando aña mi tin? Shit, 40. Exactly. Danki. I'm fucking with you. 32. Dus yeah. ne, no wey. Bo sa ke ta kohe? No deny I would have believed him. No yeah, deny I would have believed you. Ow. Yeah, I would have believed you. The beard, bro. But No, yeah, I hear you. Mane, nos a grow up ku I hear you. sin technology, sin mester depende ba algo asina, ku awo bo ta catch bo mes durante dia bisa, Sa, what the Conches, hell? this is what it's become, mane. Obviously, ami, ami ta pone asina tambe semper ku si mi ta bezig ku comedy and content. E ta feo mi ta haña content. Ya tambe den sentido di topics ki kon. P'esei mi no ta mind it too much. Pero si bo ta catch bo mes ku kada momento bo ta scrolling e koyi, e Si, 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 ruman. So e no ta supposed ta asina eigenlijk. Mes ku kontestá message. Hende ta rabia bo no kontestá di biaha. Ey, ruman, keda keto. So esei tambe ta un kos ku mi ta kuestionando mi bida riba dje ultimo tempu. Manera, serio, ègt, e ta un Cuestionamento di bida pisa mane, coño do I have to really answer you right away just because I seen that the message is there? Exactly. Mane bo perde un tiki di bo privacy right di tin gewoon let me think about it. Mane bo no contesta un message un hende bisa concha asina anto. That's true, that's true. Sorry pa tur hende cu no contesta. That's true, that's true. Pero e ta gewoon, e ta un cos cu tempo na ora bo sali fi cas bo ta dice awor mi ta sali. Si bo a yega, mi a yega. 45 minuut desé, telefon ta ring, ey ta amateur, mi haña kas. That's how it used to be, ku no ta tin un manera pa komuniká riba kaya. Bo tin ku bai te kas bèk pa yama pa bisa ku bo no a haña kas, pa bolbe sa. Laga ku para, nos ta tuma mañana. Sa si ku mañana. Directions are too vague. No, pero ami sa, mi no, tin un kos den Facebook ku e ta duna bo e opshon Pa bo manera regulá e tempu riba dje. But that shit don't work. I tried it. It signs you in and then after a while e ta manera okay time's up anto bo tin ku sign out. Pero abou di dje ta skibi let me go for 15 more minutes. So snooze button. Aha. Anto manera ami manera pendeu dje sinku minuut man. Anto mi ta mi ta time. Mi ta time no e ta bira dje sinku minuut ta bira mei ora anto mei ora ta bira ku asina nah ruman ta kiko ta pasando man. E koe eigenlijk manera e koe e time run out e koe mester gewoon cut crash anto lock. Eigenlijk eigenlijk e ta suppose to sign you the fuck out te manera siguiente dia of algo. Pero nan no ta fuck pe kone ruman. No, so nan ta bisa, nan ta juist ponele pa bo care ku bo tin controle pa bo bida. Sesua, Pero ei bo mas ta. i mas bo ke bai care, Ei bo subi ta. bek riba e kos. Hey, nan a kita koi mama, brother. It's a business. Bon wak e e e e documentary riba Netflix ei? Cual? Esun um The Social Dilemma I think it's called. Ah, no, mi no haña chance pa. Dude. Na ta na ta That's discuss all the shit that we talk about, they talk about in there. Interesting. That motherfucker, there are two of them. Un ku ta traha den Facebook, un den Twitter. O djis bin aden, pues ya nan no tin niun liability nas ku nan por papia. Yeah. I nan a bisa no, nan a basikamente wòrdu pagá pa diseñá options nan mas kos ku nan por pa pone hende subi den de usa e app nan. Mas kiko mas nan por hasi pa design things to get you Gewoon to aantrekkelijkheid ku nan ta manera Sa. ku hende mester mas. Sa, Get p'esei. addicted to it basically. Sa, i por i nan a menshoná e koi den e den e documentary i mi ta ta hasiendo e koi kaba pasobra mi a wak e koi manera aña pasá for di aña pas dos aña pasá ni kaba mi ta ta tin mi notifications off Ah, den ya, tur e ya, koni. ya. Bo sa ke mi ta wak e guy bisa si na ultimo si un di e koni ku bo por hasi ta bo sa paga bo notifications. Bo sa ke no ruman pero any thinking person can think that because I realized it away, right away like I don't want to know right away who Sí, comments pasa. on this, this person commenting, ping, this comment, this is irrelevant information for me. Cada bia, ping, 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 pa mi tin cu bay y den Corre mone, wak nee, oh, ah, yes. ma mi ex a cabi comment riba esey. Ah. Sa ke pasa, Sammy? Cristo ta bin, kio? Ah, ok, no, nos ta bay bin bek. No, ta point ariba, esaki, nos ta bay bin bek, nos ta bay bin bek. I'm your island girl. I'm your island boy. e kas ki m'a bisa bo hasi limpi. Ki dia bo ta kushiná pa mi? Ban pa mi, hòmber. Pakiko a. 100% lokal, Keto Friendly Ice Cream. Side effects ta inkluí satisfakshon, mas felisidat, trankilidat i un dushi sabor. Keda keto. Mi bida ta tremendo. Semper mi ta hole bon, mustra bon i semper mi ta kla pa kibra kaya sali ku mi mamasitanan. Pero riba e dia aki tur kos a kambia. Hallo, esaki ta Tecnodent? Mi tin un problema. Mahera pega mi djente falsonan bek ku crazy glue, pero e no ta bon. Dus, m'a bai Tecnodent San Nicolas. Mi dolor tabata grandi, pero nan ke men, mi djente ta den bon man. M'a sinta wak un ratu, sa dal un kofi i nan a start mesora. Nan ta ofresé dos tipo di reparashon, un di akríliko i otro ku Fiber Force, un produkto pa drecha dentadura ku ta perkurá pa e keda bon pegá. I rápido, den un òf dos ora nan ta duna bo e bèk. Meskos ta nobo, nobo, nobo! Laga mi bisa bo, bon trabou! Bal la pena! Orguyoso di mi hendenan! Mesora mi tabata bek riba mi kos. Hey Dushy, mi tin djente nobo, bin mi morde bo. Techno Dent, the art of a great smile. Ok, di parti di e-post nos ta bezig na kos kaba, dus pronto nos ta bai launch, Catherine ta bai elabora riba esaki. Sí, nos clientenan ta bay keda super happy. Tremendo. Pero ban tene poki secreto si. Hey, brother! Mantene un poco! Boss, algo secreto ta bin! Kom, colega fresco na! Hey, brother! Mira hombre! Hey, mantene un poco nan y boss, un poco secreto! Hey, dushi, mantene cu algo ta bin nan di e-boss, cu nobo, un secreto. Un reto nan, bo tin mas, bo tin mas informacion? Ah, ami so gusta reto kinan. Happiness comes in packages. Ey, cos serio. Tin un otro documentary tambe cu a laga mi den coño pa un par di dia. Seaspiracy. Ah yes dude. Ay no. Le mai koe. Bo sa dikon? Pasobra bo sa Ami di trust koe, ami ta issues gusta, ke mundu ta ami ta un gusta kaba. zeerover, bo sa, pero mi ta mane. Trust issues ke mundu ta un kaba. Pero e fact ku bo wak kon e hendenan a bira ora di manera confront nan, of ni confront, ask pa ask questions. No ta manera yega, no no no, we're not gonna talk about this. No, y nan bo sa tin hopi tin cos no ta bon no. No, pa ya. Ta djis bo sa, ami ta lanta tur dia manera bo sa, we make people laugh, we do all these things, you know, you know this as a comedian man, manera bo tin ku keda tog, keda. Try. Sè, pasobra bo ta wak tantu kos ku bo ta manda kon e mundu di tonti su mama ki ta ki pasa hende tin biaha, bo sa. Pero eigenlijk. Bo purba di hasi bèst. Sè, pero si bo wak e bon mi sa si bo ta agree ku mi den koki, pero bo no ta usa e kon aki tin biaha tòg manera fuel, un manera of otro ta manera meskos meskos kuminda, bo sa, bo kurpa ta kome e ta ekstrakt tur e konnan ku no mester anto e ta saka eseinan afó anto e nutrientsnan e ta. Hiba nan unda mester hiba nan. Kimen nos ta wak tur e konan ki nos ta konsumí. Un ta tin biaha manera esei nan tin inspirá bo manera bo sa pa manera fuck it it's fucked up pero hasta di esei mi por hasi un joke. Sí. Esei ta koko manera doing a joke about something serious ta shed light about something serious. So un hende por ta no ta ta sa mes pero bo ta bai duna un slight sprinkle di e topic anto si hasi un joke anto hende bisa conchi pero Kiko esei eigenlijk ta? Anto basi el na bo style, ku bo smak, i na fin di dia e ta keda meun ku tur otro konan ku ta ta tin. Pasobra ta tin un tempu ku racism ta ta e main thing. Ta tin un tempu ku ta tin dilemma di ya relationships ku ainda. Tur e otro konan tambe ta bai kai aden. Bo sa un hende a tag mi poko dia ei nan keba nos hasi un joke di e kuenti vakuna aki. Supuestamente kon e ta ta trobe algo di hendenan ku ku no ta vakuná ami sa ful un ko algo di vakuna ami mi no sa ba sierto ko ruman mi sa awoki si mi bai pone mi emoshonnan tras di sierto konan mi lo haya asta DWG mi tras kaso lo kasonan lo wòrdu lantá sa. Esei esei ta koko mane hopi hende sa puntra mi mane kiko ta bo limit di kiko mi ta papia or mi hasi un stand up show un open mic night of. Mi ta bisa nan hopi simpel, tanten mi no ta full famous ainda, worldwide known como un comedian, mi ta dim it un tiki. Pasobra mi no ke get cancelled before the show begins. So mi tin hopi ku mi ke papia di dje, pero mi ke tin e spotlight pa mi por papia di dje tambe. I get that. P'esei tin bia, ami ta I go strictly a lot by the teachings of the Tao. Anto hopi, dus ni ku mi a lese asina hopi, ta djis ta den mi. Tin bia silencio ta miho ku bo sa. Pa blurt out pa tur hende kuminsa bru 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 tear yen kos Yeah, yeah, yeah. So that's why certain things sometimes I like I stay out of it, you know. Cause man, listen, any small little thing can become a big fuck up for your oh, yeah. your career or bo sa the future of it. You know, and, and that's why I'm saying, I, I, ami ta gusta tur e kos ku nos ta hasiendo, pero mi ta papiando ku e boys nan pa basta tempu i mi ke move mas den e banda di writing, screenwriting, you know, you'll see my face, manera mi ta bisa, mi a bisa tòg si mi tin ku sakrifiká esei den un banda di bisa, e tempunan aki ku ta bini pa mi yega einan. Mi ta hasi el, pero mi no ke hasi e mas sabí, manera. P'esei nos ta bai hasi manera short films, prepare yourself because you gonna be acting, I don't give a fuck if you're here or in Holland, you know, you gonna be acting in these short films. Ta gewoon graba un scene, unda ku ta man? Graba. Hende sa mes. P'esei mi manera nos tin. Echt un guy den cine, ma e guy no ta ni na Aruba. Kua pendejo esaki ta? But you know, like, if we gonna do things, then, you know, do 'em good, keda elevá, no keda pegá un kaminda. Bo sa. I keda proof no na hende pero na bo mes. Keda proof na bo mes ku bo por. I mi ta kere nos ta hasiendo esei pa un tempu i esei ta e unda nos ta bai awor manera e ultimo tres kuatro aña ki nos a hasi en diferente clips i en ko pero awor ki nos mentalidat ta mas kiko mas nos por hasi kiko bo sa. Na fin di dia ta pa bo mes tambe no. Sa man so conchale manera e ultimo elekshon ki mes amo a pensa mi lo ta. Basta activo haciendo diferente co pero ma wak con cos ta tratando mi manera bo sa ma. It wasn't the right light cu bo kier usa. Na Ando ma pensa pero anos a cuminsa cu esey. Si. Nos a cuminsa cu nos a usa eleccion prome na 2017 nos a juice the fuck out I I know I did I juiced the fuck out of that election like anybody that said some shit you know I was on they ass like you said that I'm gonna make a video of you saying that boom. Pero e aña aki mi a djis sinta wak bek, mi ta manda no man, nos ta aiming na kosnan mas serio, mas bo sa, mas strukturá, mas organisá, mas nos ta growing, you know. Bo por disidí di keda un kaminda si bo kier, it's up to you, pero. Hey, the comfort zone ta un kos di bara, anto you can always run with what you know, pero there's also something exploring new things. Ami mi politically, kono mane political stuff mi no ta touch nan. Mi sa hasi joke aki aya, pero when there's more. When there are more parties involved, tras di bo lomba ku hende no ta wak, bo no por bai hasi kon i zomaar. Anto hende bisa, ah, pero bo ta bitch out ku kiko. No, no. It's not about bitching out, it's about being smart. Bo mester sa bisa. Anto ku bo no ta bai kima bo meon pan. Sa, bo mester hopi sabi. Kiko bo bisa, un hende por bai tuma na malu, i na Aruba e friends and family thing in general, dus no gewoon den politico, gewoon anywhere. Sa. Bo por hende konosé otro. Sa. En nan ta manda un WhatsApp of un email bisa, ey, pa e guy ki bo ta traha ki guy ki, e guy ki ta papia asina. Esei mesmo, sa, e cultura y mentalidad ki nan ta bay falta un poco pa crece, pero anos, anos, tin mi papia pa nos, pa nos, pa nos, pasobra mi sa ken mi ta wak mas otro hendenan ta haci mas cora en, bo sa, full respect pa nan tambe, pasobra Ta ta nos ta esunnan ku mester hasi konan aki paso si ken mas lo tin bo sa pa bai produsi movies pa bai produsi konan serienan dus ami ta djis bisa you know Aruba ta bai keda Aruba y ami mes tambe ta mas y mas mirando kon mi por sigui desaroya mi mes kinan afo y kon mi por yuda tambe desaroya industria kinanan pero pa esey pasa. Mester hopi cooperacion anto esey y hende mester abri nan mente manera ma bisa esaki un tempo por ta bo sa por ta un hende corecto ta bay scucha esaki awoki pero ora mi djis duna bo ehempel bo sa e edificio di Kung Fui ex Kung Fui kiko Palm Beach y puta grandi asina ami no sa su storia. Mi sa kiko por a bai fout ku e investment ei, pero mi mente simpel, pasobra mi sa muchu di e mundu ei, mi mente simpel ta kana i banda i mi ta wak un edifisio bashí masha grandi mes asina den e lugá ke ta. I mi ta pensa, koncha, tin biaha hendenan ta bin hasi invershonnan kinan i nan ta either. Nan no sa of nan no ta calcula e cosnan bon of ami sa kico mas por bay fout pasobra un mall asina grandi pa Aruba ah y si bo no ta si nos no tin un economia cu ta fluente of nada we don't we don't really need big malls like that nos no tin un infrastructura Cu ta surround pa sa pa tin un mall cu eigenlijk ta pertenece casi na un small city. Somewhere. Bo sa, bo sta bin ku kona ku ta muchu muchu grandi pa e infrastruktura di e lugá i p'esei nan ta faya. What if bo ta tin e edifisio grandi ei komo un studio operashonal ku bo tin hendenan ei den ta traha konstant riba diferente kos, no un kos so. Nan por ta, bo por tin hendenan ei den ta desaroyando un un full network riba nan mes. Unda nan por tin noticia, unda nan por tin TV programs, novelanan, documentaries, hende, teamnan di production por biaha bai afó filma kosnan, bin edit kinanan na e kosnan to manda e kosnan pa plataforma, trabounan ta wòrdu kreá, aktornan ta wòrdu kreá. A base di esei mester i den mes bo por tin classes cu bo por duna actors and bo sa use the whole infrastructure of the building. Anto gewoon utilize it Sa. e laatste cu bo por. Sa ruman, anto anto e ta un co cu ta lo ta lorando constant pasobra pa un infrastructura di Aruba bo sa no e demand di mall di cumpra shit no ta mi no ta haya ta mesun grandi asina cu nan ta nan ta nan ta pone of nan ta anticipe p'esey me bo ta wak cu Na ku kon hopi mas supermerkado chines nos por yena e lugá ku nan mes a bisa bo sa. Nos no por yena e lugá kasino hopi mas, laga nos bai invest den laundry places òf den hardware stores òf den otro kosnan ke mi wak. The Asiatic community nan no ta wòri, nan ta. Esei ta nan market. Sea, nan ta nan ta pensa pa pa traha nan sèn, anto nan tin nan famianan bon, anto esnan that's just how they live. Anos kinanan mester kuminsá kind of build un kultura asina tambe kiko nan ku nos por hasi, kiko nos por hasi. Hopi di nos ta nos islanan ta ta kultivá bòshi artista ruman. Boshi artista, cantante, sè, bo sa cantantenan, artistanan di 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 tur sorto ke men, kiko kiko kuminsá hasi ke hendenan aki, bo sa? And these these I think are the conversations we need to have more often, paso ki ta pasa ta manera hendenan manera ami mas i mas ta djis bisa manera bo sa mi ta gusta i stima mi lugá pero si mi tin ku sakrifiká un par di aña afó pa mi bin Mi ta haciel y si mi no por bin bek of mi no ta bay tin bin bek, mi no ta bay bin bek pa un rato if I can't do anything. Cause if I can do something, oh definitely, but I need the. Si bo por ta parti di e change sowieso. Yeah, I need the strength. Hey, tos un rato. Not corona related. No, ey ruman, m'a drenta un chines awor ey, nan a exigi mi pa mi bisti un mascara. Ah, kon abo ta sinti riba ku di manka? No, ruman. No hasi koi ku mi, ruman. Bo, si bo ta bay exigí mi pa bisa un maskara, ami wak e fucking bòshi pafó. Mi ta bay bisa kua supermerkado esaki ta, mi ke hodimentu, bo bai nton di boso mama tòg. Pero tòg mi ta djis bisa, koño, ama kere, pasobra ya, awor ke nan tin koi delta aki, ama kere ku bo sa. That's free will, right? You know, no, yeah, things have, things have to be organized, man. Like, I don't, mi ta wak un kaminda si, un kaminda no. Anto kinan mi ta drenta aki den, anto mi net bira wak mi ta. En mi sa mi just, no, pero si ami lo ta hende di hodemento, mi lo sali di binticuatro ora awe pe tonto ei. Paso ami lo bai na, kon koño bo ke mengu mi mi papia ku mi ruman ki mi mi. I would have cursed that old man out, but I'm not like that. I would have cursed him out because I mean like how do you what is mi no mi ta bay mi djis sali pafó move pero ami djis bisa di tanto cos a nos ya mi bisa nos Bo ta bini ken ta nos? Ken ta nos bra so ami no ta den den si bo ke clasifica mi den grupo di conspiracy or whatever you wanna call it foi aña pasa caba mi ta bes ta wak e koki asina di cerca. Pasobra mi tin un dies aña di pico ni ta wak e cosnan aki di hopi cerca. Ke men ora cu cuminsa pasa mi mane hmm cu un tiki e ta un tiki pret yeah it's about time too I'm like but it was a little funny to me so I just I laid back I laid back and now a year later tin tanto cu a cuminsa sali ultimo mi a sali ke e test ta nan a bisa ke test Eigenlijk ta invalido e PCR test ei ku nan ta hasiendo i mi di asina hopi informashon riba e kreador di e test ei ku e hòmber ta bisa antes ei promé ku el a fayesé, pasobra el a fayesé mysteriously. As they always do. Yeah, Kary Mullis, I think is his name. And yeah, I mean, all of this shit is just so funny. I ultimately, pa mi, e kos ta, e ta manera ta mustra manera nos tur ta stressed the fuck out. Of mayoria di nos, mi ta djis tin bia, ami ta gusta observa hende, bo sa. Djis wak hendenan, djis sinti un rato observa hende, si mi ta na beach of algo, unda ku ta, mi just observe people. Ami pasa un dia mi ta wak bo sinta, ah ya, e ta observing, abo gewoon. Yama mi un rato. Hey Efraim, ke bo ta hasiendo? Observe. Observe. Just watching people. But I mean, I do this, I do it often because that's how I study humanity, not by reading books. No, you so know. the Yeah, truth is man. Yeah, out that's there how you with the really wak study. And by, con and I, by my last couple of weeks of studying people, man, niggas is losing their shit. If people were crazy before, I don't know what they're becoming now. I si, i si bo ta haya hende fastioso promé, awoki, dude, it's too much, man. I Man, mean, it's just an extra layer. Pasobra bo tin gewoon fastioso en general. Nos tur por ta fastioso den nos mesun manera. But it's just a new layer. Masks, vaccine stuff. To add to it. Sa p'esei mi ta bisa, wak, knowledge is power. Ami ta purba, ami ta mete mi mes den konan, den what ifs of kosnan ku mi ta believe. I try to get to know things. If I don't know, I don't know. So I just say, I don't know. But I don't, mi no ta purba bai den kuenti belief ei. Mi ta bai mas manera di purba di eduká mi mes mas, mas ku mi por, pasobra mas bo sa, mas bo ta bai por defendé bo mes. Ami ta haya den e tempunan aki pasobra asta den hendenan pasobra bo ta bai bo ta bai bo mes hodimentu ku tur hende. Tur hende ta haya nan hodimentu ku hende. Famia ku famia, bo sa den bo famia mes, den bo koleganan mes, den bo sa ah bo ta vakuná, mi no ta vakuná. Hopi mas close awor kompará ku e promé si. Sea, bo ta vakuná, dikon bo ta vakuná? And it's and it's a mess. Everybody you know it's like ah bo tambe ah bo tambe ta kontra di, bo sa. So, I don't know fam, I just try to say knowledge is power, ami ta purba hasi mi best na mi banda, awoki mi ta ofreciendo lectures nan, charla nan ku mi ta hasi mas na e banda metafisico, pasobra esei ta eigenlijk mi, my niche, you know, that's really what I do. Ki pasa mi stem? Bo sa lei ki pasa na radio? Ami papia no sé. Bo tin un demonio den bo, brother. Bo tin e cruz ei riba bo einan. Bo tin un demonio. Bo tin un demonio den bo einan. E demonio yama Jeffrey. Ah, bo ta Jeffrey, ta Jeffrey. No, bo ta gek mi ke men, man. Sí, no. E ta, mane, un kos ku mi ta haña ta ku si bo ta sinti ku bo tin un urge pa discuss or debate di anything, please hasi bo research pa ora nan puntra bo unda bo tende esaki of di unda bo ta saka esaki, bo no bisa ah di un kaminda online, ah di Facebook, pasobra por ta bo ègt sa hopi. Pero bo mester por defende bo mes den un manera asina tambe si bo kier step in the ring. Pasobra wak, mi no ta bisando cu si bo no por, bo no por ey keda keto, no. Pero si, pasobra tur hende tin un choice di bula den e conversation pa bati boca basically about the topic. So, anto esey so ta of step back. pasando, Yeah. man. Esey so ta pasando, ruman. Doshen y pico comments riba post di hende ta bay back and forth riba con nan si ta corecto. Con no man, e cosnan ey ta e ta demasi e ta e ta erg. Maar como bo biba asina, si bo ta biba online asina cada con bo ta post, dje ami ta block yen hende. Mi ta block kita bo, si mi ta wak bo ta un coño straño, mi ta kita bo. Paso pakico mi ta bay tin bo iriba y bay tira y bay tira post Pa bo manera. Mi sa ku bo no ta di akuerdo ku mi ku mi tira post pa bo. Si mi si mi ta beti un kos asina mi home nos djis you know let's just Let's part ways. Yeah, let's Hasi bo ko da. Yeah, cause I mean this shit is not too serious. It's not that serious. What's serious is that you take care of yourself and your and your family and your loved ones, you know, and especially your mental health, man. Like Main thing, yeah. You got motherfuckers really I think now more than ever E situashon di mental health mi ta kere ta bai mi ta bai wak mi ta invita un par di hende bai kombersá dje koi kinan ku ta paso tempu mi ta traha den den prensa mi ta semper tin un atenshon un tiki mas serka na e banda ei. I e banda di abuso di mucha ku tur e temanan ku hendenan no gusta papia di nan. Paso semper tin kosnan i trasnan ku, I mean, you have to eventually face them. Those are, those are, that's the shadow of your country or the shadow of your community. And we seeing a lot of that coming out. So, they gotta sweep it under the rug. Te un punto ku e koni nada mas ta bai tap'el. E ta atendé na e situashon. Ruman. Address e fact ku tin un lack of support. Anto, ya, pero wak, atrobe un hende ku por ta ta den e sistema ta bisa, no, boso no ta komprendé. Ah, fine, efraim, ami ku bo nos no ta komprendé. Pero konchale, si un hende por pensa na un manera mas logis pa bisa pone tiki atenshon aki, pone tiki atenshon aya. Be fair. Pasobra bo mes sa, un hopi hende ta punta dede, te ora ta un hende ku nan konosé, eh, nan ta back off, nan ta bisa konchale. Nan tin un kos preokupante mes, pasobra ta kare dos muchanan ku fayesé ku nan haya morto, Roshan, no kòrda nan nòmber muchu awoki. Bo sa kua, bo sa kua mi ke meno. Despues di ku e a pasa, a sali afó, nan a bin ku flu un team, nan a hinka flu un team den otro. E mi ta keda te crisis plin, crisis team ki mes of ta kiko of no no crisis team debe ke mi ta papia ku e hasi. No nan a bin ku fulu no ke ta ta un mi ta kòrda dje mama zona out di fulu e koi basta tempu nan a bin ku fulu un manera un grupo sè anto nan a saka afó despues di un rato ku nan a investigá ku nan a bin ku un par di number den otro nan a saka afó ku nan ta tin kasi un shen i piko kaso similar na esei. Unattended. Dus shen i piko otro kasonan similar na esei, dus ku mama of tata ta bati yu, ta abusá yu of whatever. Djis nan no a sali dilanti. Dus nada sad. Na unattended of these cases, pero nan ta registrá si. Si. Dus tin un report. Sad. Dus nan djis registrá, pero nan ta unattended, they're still going. Mane ainda tin abuso, ainda pasobra no tin un sentro, no tin un lugá ku hendenan aki por bai rehab, no tin no tin un sistema. Eigenlijk. Anto bo sa kiko ta e parti na atrobe ta e parti di lei ku unda ku e kastigo ta mas abou pa komet algu asina ku por tanto kai será mes un rato anto bisa ya enta ta dje bad mi no ta mind kai será pa via kuma hasi algu abuso di mucha of algu asina pasobra bo ta bisa manera concha man pasobra bo ta wak e no tin un fear pa hasi e koi. No And that's the problem. consequence, yeah. That's the problem. I feel like it añanan aki nos dilanti si nan no atende ke kon aki ruman nos ta bai wak hopi dje tipo di hendenan aki ta bai un sali flip their shit hopi diferente otro kasonan tambe just flip their shit Who knows, you know, kosnan ku nos nunka a nunka nunka a yega di biba na Aruba nos ta bay mira na bo prome bia. Mi ta garantisa bo. Ya mi no ke focus den kosnan negativo pa bo bay manifesta kosnan negativo whatever, you know, it doesn't work like that family, I am an occultist, I know what I'm talking about. Mi ego sali un rato. Pero it's just, yeah, the reality man, like if you don't if you don't do this shit now, if you don't really get busy and start working with the people now, the people Yeah man, you can see it. So, ban pone asina, awor segun mi e ultimo count ku mi a wak ta rond di shen binti mil hende, right? Population. Yeah. Nos immigrants ku tur kos. Count for nos 120 mil hende. Banda no a ultimo nan bisa, e ultimo censo. Bo compara Aruba ku otro pais bo ta bisa 120 mil hende, Aruba ta hopi chikitu. Un stad manera Leeuwarden mi ta biba ki koni mes, e ta mas grandi ke esei. Na antes e ta un stad. Na nos pais anto ya e number ta kai nan. Pero bo no por bin bisa mi ku bo sa kada un di e 120 mil hende nei ku ta kana rond riba e isla aki. Bo konosé nan personalmente sufisiente bon pa bo sa ku tur kos ta oké na kas. Dus, Specialmente pa e number ei ta hopi significant ainda. Aruba ta chikitu, si e ta chikitu, pero where these people be at? No sé ki manera. E no ta manera bo konosé tur di nan letterlijk ku bo sa kiko ta pasa na kas. P'esei, wak, guys na manera nos ta essential pa nos sigui traha, sigui produsí. Shout out na boso tur tambe ku ta hasi boso ko bo sa sigui produsi man sigui produsi sigui saka ko ni mas ku bo ta lanta un dia bo bo ta sintié ya bo tin algo den bo djis sak'é you know paso. It's gonna be essential. It's gonna be essential. You know what I'm saying? Hey, thanks for coming, man. Thanks for coming, Thank bro. you, We're thank you, gonna thank we gonna have another session when you come back. All right. We're gonna have you another in the clip though when you come back. We need you in the clip, man. Sounds good. One of them Let me stories. sample We had a on, lot of let me fun sample. with that one in the trap last time. That was dope. Hey, big man, appreciate you. Same.